Convening Committee for Unification atum krungching sayamai kedo. KSA Dolamara Branch Committee pen Dolamara Police Station akimi osiapan karchodam. Kardom pini prime time aberta longpen nili Sami Rupali timungpi non birtang tompen arjupanik tha. Phaikuni in koirapli Borojan constituency angkang lakha isi hidipi kanya be arong pathu aklamalong kanya be arani ruptalin kechok football ke pathu ke damtang Phaikuni ni phai kripli arni pen pangcheng ponsi pini angdung kiti mate final pathu pon. Labangso kapathu along Sarkari Gangbora, Dorsing Bay, Riso Bay, Lapen Kamson Bay, Akisar, Karlitang Song Bay Amen Pensi Nong E ke Pajiralong, Cepatir Pipon. Lapen Pinikanya Bay Arani, Football ke Pathu Mate, Angdung Kiti Amayalong, Aluhi Sarpo Amanpen, PWD Board Chairman Chris Rongpar Chetongdun. Lapen Chopha Aluhi Amanpen, Karbi Anglong Sports Association Executive Member, Asia Pacific Master Gamer, Malaysia Third Bronze Medalist Rajan Rongpi, Borjan Hawar Ame Maipu, Janasing Teron, Borjan Hawar Ame Chunbang, Janasing Tokbi, Hidipi Sports Association Secretary Kaman Tiso, Hidipi Bajar Committee Secretary Chandra Timung, Lakha Isi Kanya Be Rong Asar, Chandra Singh Be, Social Worker Dhan Singh Timung, Social Worker Himari Ingti, Sarkari Gambora Dor Singh Be, Lakha Isi Kanya Be Abasapi Kolpona Tisopi, Lakha Isi Kanya Be Ronga Pherangke Rajesh Ingleng, Kanya Be Sports Club Founder Secretary Mensing Singnar, Kanya Be Sports Club Maipu Sonjoy Be, Kanya Be Sport Club Chunbang Anand Singnar Atum Chetongdun. Labangso Kanya Be Arani Ruptalin Kechok Football ke Pathu Angdung Kiti Amayalong Karlitang Song Be Aphan Chikimo Pon Lasobhit Karlitang Song Be Akai Alamo Alam Kanya Be Sport Club Founder Secretary Mensing Singnar Pensi Jaipon Lasolong Karlitang Song Be Alamo Alam Laki Kedamtang Krisir Kebra Troxira Narkep Aningkan Karlitang Song Be Sarkari Gambora Kedobam Ahut Rong Rup Kepaching Turponji Aphan Pura Riso Ejang Aphan Pangrumsi Rong Rup Kepaching Turponji Aphan Klemponlo Lapen Halasahut Kacepaduk Penajoksi Piniarni An Ilitum Kanya Be Arani Mon Sampen Talon Ponlong Pusi Pini Angdung Kiti Amailong Ningje Lapen Maelong Aluhi Sarpo Amanpen Kachetongdun PWD Board Chairman Chris Rongparpen Kaningje Ponke Kepathu Ahin Kai Kita Uwi Kimi Atum Charlie Nangji Lapen Kepathu Ahin Chipaduk Nangji Lasonsi Piniarni Ningkan Inkoira Pho Mati Ruptalin Kechok Arani Katalon Pon Laki Skalitang Songbe Kacepaduk Penajok Piniarni An Sitami Kanya Be Arani Katalon Along Mon Sampen Pachun Ponlong Lasi non ke wang jelang arni sitami ansose ke claim ke dam along mesen pen ke pachun ponjephan nilihin pen sitami ahir jumi pajir ponlo lapen Kanya Be arong arat ining isi pen ke claim ke dam along kai kita rong isi chirinti o asonsi thek ponlong lapen ke wang jelang arni sitami ansose rong isi arat ke claim ke dam along ning isi wet pen kacheto rapejaphan Kanya Be arong arat aphan nilihin pen sitame ahir jume pajir ponlo pusi Kanya Be arani football ke pathu angdung kiti amailong ningje pon lapen bini angdung kiti ke pathu along King Chili FC lapen Adventure FC angbongsi pathu pon lapen laso ke pathu along King Chili FC 1/0 pen Adventure FC aphan parempon Lasolong nong eke pajir pon laki PWD Board Chairman Chris Rongpar Arideng Pensi King Chili FC winner aphan trophy lapen tangka suri ingkoy pajir pon lapen runners up Adventure FC aphan Rajan Rongpi Arideng Pensi trophy lapen suri kep tangka pajir pon Phaikuni ni phai inkoira phorni por phai kreisi pen Convening Committee for Unification Mati CCU atumpen krungching sai amai Hanjang Langso Sports Association ahong jailong ke padupon Pidame chirijan hai dai la sola munir bangsi ilitum non chetoyun de tik prote la banke bangkeng paksi tum donang verpo ako hempre ka banke ekai si dong lelo o kap dolong lelo Lasi November last pusipu November last kalite December first week pusi mata seta la kado we chingi than
ni tu ma long non na ke hang do la se ha da ka do we tum han cetong et a PC ni tum la so phi bang la kapachun ya phan ni tum la so phi bang si pang da gi Labang swa mai sar sai rong pi hin pensi mai charipon. Labang swa mai long KLNLF asong japo thong teron pi dili pencheng lok penangan KLNLF aklem bangatum chitongdun. Lason si labang swa mai long hanjang lang swa angkang penta EM barim sar Rajendra rong pi rat sai klembang sar kang therbe hanjang lang so rong asara mai phu barim VDC Chairman Barim Sar Utom Tiso, KSYC Pokachan, Regional Council Amai Pusar Punbong Timong Lapen, Akaprek Keprek Kithigidingatum, Lapen, Rong Asar Thiatum Ta Chitong Dun. Lason si NPP a political party atum a Hawartin pen Sorkari Gauburatum, KC Asongjatum, UFC Lapen, YAAC Asongjatum Ta Chitong Dun si Mai RDP. Mai along kaching room henlo K ajakong pu athi PN ponsi Josemet chingru petpen kosong si ili karbi along ri hempre kachipalong pomapu alam hai husik jitpen chingwa jingsai pon alang nitum kapachini ponatengke pining angbong CCU amai pu pedoponji puta nang pachini dun lason si CCU asongke non amat kesing binong kalilang Pai kuni ni pai ingkoi rahini arani KSA Dolamara Branch Committee atumpen patirpi ponsi Dolamara Police Station akimi osiaphan manpeng karbi pohopen karchodam. Labangso karchodamalong KSA Tiripi Maipu Simian Rongpar Barnabas Kiling Jutang Chunbang Penchenglok Kajironga District Committee Dolamara Branch Committee Klembang Puatum Chetong Dunsi RDP Dun Lapen Dolamara Police Station along Akimi Osia Kehai Horente Mungaphan KSA Amaipu Simian Rongpar Ahin Pensi Man Kido Karbi Pohopen Archopon Lapen Kurang Thu Pachirpon Puthot Archopon that apit OC Timung Asang Hopen, KSA Pencheng Prekjam Asong Atumaphan, Kimesen Asay Along, Kai Kiamat Nang Chirap Chitodunwer Nang Jiputa, Chuning Ripon. Pinipay ko ni Inkorapho, Arnigang Sampor Pai Ketomra, Achitimapor, Karbi People Ho, Taralangso, Difolong, 24 plus Asong Atumpen, Perangkiamay Kephapon. Schedule to the Indian Constitution along, paragraph 3, subparagraph 1, clause D, E, F. Ating pen Karbi Anglong Autonomous Council atum non puanta Village Council keseng ajakong non puanta claim klelang lasi laso puthak prabjin pen Karbi Anglong Autonomous Council atum laso a village council traditional system ateng pen si claim nangji po puthak sinili tum katu gobe abatai rong asar pen chenglok hamphang asong doan pen chelang pen abatai nilitum laso puthak chisong bom lo Labangso Mailong Ratan Terang Litsong Rongpar Dharma Teron Ajit Rongpi Lapen Song Klem Rapet atum Patirpi Ponsi Perangki Amay Kephapon 24 plus Asong Pen Perangki Amay Kephanang Koklaki Karbi Anglong Autonomous Council Pen Non Puanta Village Council Arong Tintami Seng Repji Aphan Thangnata Claim Credit Lapen Joy Pen Panchayat Raj Nakepalut Aret Aputhak Pusi Ratan Terang Pen Than Central Pen Kipitang Constituency Aron Pen Village Council Seng Unpu Chinidet Apisita Council Atum Thangnata Claim Credit Jongsi Nonamat Claim Seragri Pulutangti Sodak Pen Chisong Ponji Pusi Litson Rong Parpen Ningjepon Apitu Rong Asaratum Kadingje Tulaki Kedamtang Arni EM Rupsing Teron Pen West Karbi Anglong SP Colony Puapan Check Aphang Pa Demalong Longle Kelangdam Aputhak Nonamat Cancel Nangji Kaliliputi Laso Puthak Sitami Sodak Pen Chisong Jiputa Ningje Pini Prime Time Birta Bangke Lansi Kangton Pon Iglo Domitami Kurang Tu